Чувашский язык. Передача подготовлена на основе учебного пособия Геннадия Дегтярева. Чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Девятый радиоурок. Тӑххӑрмӗш радиоурок. Время. Вӑхӑт. Век. Ӗмӗр. В начале века. Ӗмӗр пуҫламӑшӗнче. В конце века. Ӗмӗр вӗҫӗнче. Календарный год. Ҫулталӑк. Год. Ҫул. В этом году. Кӑҫал. Следующий год. Килес ҫул. Прошлый год. Пӗлтӗр. Зима. Хӗл. Зимой. Хӗлле. Весна. Ҫур. Весной. Ҫуркунне. Лето. Ҫу. Летом. Ҫулла. Осень. Кӗр. Осенью. Кӗркунне. Наступила зима. Хӗл ҫитрӗ. Лето настало. Ҫу ҫитрӗ. Название месяцев. Уйӑх ячӗсем. Январь. Кӑрлач уйӑхӗ. Февраль. Нарӑс уйӑхӗ. Март. Пуш уйӑхӗ. Апрель. Ака уйӑхӗ. Май. Ҫу уйӑхӗ. Июнь. Ҫӗртме уйӑхӗ. Июль. Утӑ уйӑхӗ. Август. Ҫурла уйӑхӗ. Сентябрь. Авӑн уйӑхӗ. Октябрь. Юпа уйӑхӗ. Ноябрь. Чӳк уйӑхӗ. Декабрь. Раштав уйӑхӗ. Восьмое марта. Мартӑн саккӑрмӗшӗ е пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ. Девятое мая. Майӑн тӑххӑрмӗшӗ е ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ. Неделя. Эрне. Сегодня. Паян. Завтра. Ыран. Послезавтра. Виҫмине. Вчера. Ӗнер. Позавчера. Виҫӗм кун. Понедельник. Тунти кун. Вторник. Ытлари кун. Среда. Юн кун. Четверг. Кӗҫнерни кун. Пятница. Эрне кун. Суббота. Шӑмат кун. Воскресенье. Вырсарни кун. Выходной день. Канмалли кун. Рабочий день. Ӗҫ кунӗ. День рождения. Ҫуралнӑ кун. Праздничные дни. Уяв кунӗсем. Сутки. Талӑк. Утро. Ир. Утром. Ирпе, ирхине. Полдень. Кӑнтӑр. В полдень днем. Кӑнтӑрла. Вечер. Каҫ. Наступил вечер. Каҫ пулчӗ. Вечером. Каҫпа, каҫхине. Полночь. Ҫурҫӗр. Ночь. Ҫӗр. Ночью. Ҫӗрле. Часы. Сехет. Час. Сехет. Полчаса. Ҫур сехет. Минута. Минут. Секунда. Ҫеккунт. Который час? Миҫе сехет? Семь часов. Ҫичӗ сехет. Десять минут восьмого. Ҫиччӗ иртни вунӑ минут. Без четверти восемь. Саккӑр ҫитесси вунпилӗк минут. Ровно восемь. Шӑп саккӑр. В котором часу? Миҫе сехетре? Во сколько? Миҫере? В два часа дня. Кӑнтӑрла икӗ сехетре. Полчаса тому назад. Ҫур сехет каялла. Через полтора часа. Сехет ҫурӑран. Калӑр-ха, паян хӑш числа? Паян июнӗн 24-мӗшӗ. Паян мӗн кун? Паян кӗҫнерни кун. Халӗ миҫе сехет? Халь 12 ҫитесси 20 минут. Конференци ыран миҫере пуҫланать? Ирхине тӑхӑр сехетре. Константин Иванов Нарспи поэмӑран Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйли ҫук та этемрен. Шывсем ҫинче, ҫӗр ҫинче хуҫа пулса вӑл тӑрать. Анчах вӑйлӑ этем те хӑй тӗнчине пӑхӑнать. Укҫапала эрехех ҫынна ӑсран кӑларать. Константин Иванов. Отрывок из поэмы «Нарспи». Нет сильнее человека во вселенной никого. Он на суше и на водах стал хозяином всего. Но владыка мира, миру человек покорен сам. Светлый разум омрачает страсть его к вину, деньгам. Ваттисем ҫапла каланӑ. Чувашские пословицы и поговорки. Суяпа пур ҫӗре те ҫитӗн, каялла таврӑнаймӑн. Ложью доедешь куда угодно, но назад не вернешься. Ҫамрӑкӑн тӗкӗ ҫӑмӑл, ҫил ӑҫталла, вӑл та унталла. У молодых перья легкие, куда ветер, туда и они. Ҫӗнӗ ҫӑл алт та, кивӗ ҫӑла ан варала. Вырой новый колодец, но и старый не загрязняй. Ҫурт лартма йывӑр мар, никӗсне хывма йывӑр. Нетрудно дом срубить, трудно фундамент заложить. Тӑххӑрмӗш урок вӗҫленчӗ. Закончился девятый урок.